Imaynalla kasankichis? Ñawirispa kasunchis Diospa palabranta Hechos libro 12pi. Hechos es 12pi chijllaynin ujmantapacha ñawirisunchis. Tarinkichis chay nuqa ñawirisaq. Jaqay tiempopi rey Herodes ruwaspa kasqa chay iglesiaman maltratachispa kasqa chanta kachaspa kasqa hermanon Juanmanta chay Jacob nisqa chanta Pedrotapis hap'illasqataq chay día kasqa t'antapis ni levadurayuqpis chanta churachispa kasqa carcelman entregaspa chanta chay tawa soldadosman sapa ujkunatapis chanta chay custodia ruwakunanpaq lluqsinanpaq chay llaqtamanta chay Pedro kaspa kasqa carcelpi chay iglesiataq mañaspa kasqa paypaq chay ch'isipi chay Pedro kasqa sujetaspa chay cadenasta hina chay chay punkuta chayta custodiasqa kasqa chanta Pedrota chay chanta uj ángel rikhurispa nisqa Pedro jatarikuy chanta nisqa q'ayantin día chanta nisqa kutiriy chaymanta chanta mana yacharqachu imatataq ruwananta chay ángel chaypi pasaqtinña chay ujnin guardia chay pasaspa kasqa chay callata hina chanta Pedro kutispa pay kikinman mana Señor Señor kachamuspakan chay angelta Señor kacharichinawanpaq kay carcelmanta chanta chay maman Juanman Juan nisqata chanta chaypi mañakuspa kasasqanku chanta Pedro uj warmi wawa kasqa chay patioman hina lluqsiqtin chanta kicharispa kasqa punkuta chanta Pedro chaypi punkupi kasasqa chanta locachu imata kasanki pero payri nisqa kasqantapuni chanta nisqa pay chay Pedrota waqachispa kasqa chanta rikuspa ima mancharisqa hina kasqanku chanta chay carcelmanta urqhuchiytawan chanta ripuspa kasqa waq ladoman chay ch'aqwa kasqa chaypi chay Pedro kasqanmanta chanta Herodes chay tapurisqanmanta chay guardias tukuy ima chaypitaq chanta qhipakuspa kasqa. Imaynalla kasankichis? Yachankichischu pichus allin kusikuyniyuq kasqanta kay mundo ukhupi pastor uqsuparchu kanman adivinaspa hina kankichis qankunapis kankichis allin kusisqas ichari nuqanchis ñawirinchis Bibliata chay rey Herodespis wañuchiy munasqa runasta imachus pasasqanta yachankichu wañuchispa kasqa chay Jacobo chay hermanontawan chay Juantawan chanta rikuspa kasqa chay kay rey kusisqa kasasqa chanta wañuchiy munallasqataq kay Pedrota chanta carcelaspa ima kasqa chanta kallasqataq chaypi tawa grupo soldadosmanta vigilaspa kasqanku Pedrota 16 soldado Pedro carcelasqa kasqa chanta iglesiataq oraspa kasqa Pedromanta ima oraciontataq ruwaspa kanchis kay as allinchu cosa kanman hay veces mañakunchis ajinata hay veces mañakunchis ajinata mana creenichu mana as ruwakunanpaq hina mañanchis chanta mañakullanchistaq imachus kapunawanchispaq hina chanta carcelmanta wañuchisqa chay Juan Jacobo hermanonta chanta Pedrota wañuchiytataq munarqa chay Pascua diapi chayta ruway munasqa chay Bibliata qhawarispa agradecesqa sientekunchis imaraykutaq aswan kusa aswan k'anchay Dios tata pitaq pay ari presidentes kanku ministros kanku Pero Dios Tatawan chaymi nishuta rinakunkuman chay. Chayrayku chay iglesia mañaspa kasqa paynejtapis. Chanta ñawirispa ajinasta chay ñawirispa kay Bibliasta ñawirispa kay Bibliata noqa rikuni mientras Dios Tata ruwan chay noqa chay perdón de pecados nisqa chayta kay papasuy salvación ukhupa manas noqa predicaspa karqani kay evangeliota papasuyman, papasuytaj salvacionta jap'ispa karqa kay Dios Tata chayta ruwan obranta. Kasarqa papasuy, hermanoy, cuñadoy, hermanasniypis, noqa uj hermanoywan ima, ajina karqa kay familia. Tukuypis jap'iqaspa karqanku salvacionta, ni mayqenninku mana jap'ispa salvacionta karqanku. Noqa ruwaymanpis manapis ruwayman imaynatataj chayta ruwaspa kayman. Chay salvación ukhupi noqa nej kani papasuyta willarejpuni kani, explicaj ima kani. Papasuyman mana gustajchu creeyta Jesucristopi. Ah, cosa kanman creeyman, pero payman gustaj amigosninwan chaytapuni. Chay amigos tomaspa ujyaspa jina kaj kanku chay gustaj payman. Chayrayku Jesuspi creenqa chay mana pay creeyatanqachu. Chanta imaraykutaj kanman, imaraykutaj creenman Jesuspi amigosninwan entonces mana ujyay atinmanchu, tomarikuy atinmanchu chayrayku. Chayrayku noqa rispa wasiyman papasu unsujta jawapichu kasanki, ari papasuy, jamuychis yaykumuychis. Noqa warmiywan ripuspa karqayku wasi ukhuman. Pay chanta tiyaykuytawan chanta trataspa rinapaj de repente allin ya warmiy waqaspa karqa noqari noqa chay primeritupi rikuspa kasqani ajinamanta chay yawar jich'akuspa kasqa piensaj kani último diapis kanman jina llakikuy jamuwaj chanta rikuspa chay yawarta saqaspa llimphuta noqa churaj kani chay edredón nisqata chanta papasuy mana nimarqachu nimatapis. Mana chay kanman karqa chay papasuy mana aceptanmanchu karqa noqa predicanaypaj. Chanta papasuy wisq'aspa siminta mana nimatapis nerqachu. Papasuy walejllachu kasanki, walejlla kasani. Kay papasuy mana kasqachu uj runa papasuy jina. Pay mana pay munarqachu chay amigosnin llakiypi kanankuta. Creespa karqanku Jesuspi, creespa ña Jesuspi chanta Noqa nej kani papasuyta creey Jesuspi tukuypis kanku ujyajkuna tomanamanta. Creenkichis Jesuspi chay arí. Prefiereni ujyayta y amigosniy kananta entonces chay tomananrayku mana munarqachu creeyta Jesuspi. Dios tata papasuy jap'inan tiyan salvacionta salvay papasuyta. Chay día papasuy qhawawarqa. Papasun suqta yaykuy. Pay chanta uj posaditupi kasharqa chanta jatarisqa. Chanta vomitay qallarisqa yawarta. Chay mana imatapis atirqaykuchu ruwayta. Vomitasqa picharqayku chay tukuy yawarta chanta chay papasuy walejllachu kasanki? Walejlla kasani. Papasuy sumajta rikunki chay a ver qan niwanki chay imallatapis chay nuqa grabasaj chanta nuqa familiaman uyarichisaj hermanoymanpis nuqa ari nuqa niyta munaychis chanta descansarispa jina wich'urikuytawan chanta pay parlarispa kawarqa pay imaynatachus ñawpaj kawsayninmanta chaymanta chay qhepapi rikunki chari chay mamayki maypichá p'ampasqa karqa mamayki wañurqa chay maypichá p'ampasqa kashan chayman churaspa kawanki ari papasuy ajinata ruwasaj nispa kuticherqani. Chaymantaña niwarqa imaynatachus creenayta Jesuspi pay munarqa pero mana aterqanichu chanta chay tukuy amigosniypis ujyaspa karqanku tomarikuspa karqanku. Chanta tomanan karqa amigosninwan tiyaykusqa paywan creespa Jesuspiri mana creeni chay mana creenichu imaynatataq nuqa creespa kasaj Jesuspi ujyaspa suyasarqa kay papasuy chanta vomitaspa chay yawarta chay sunqunpi papasuypata niskarqa kunan tukupunña nuqapaj nispa. Kay palabran Dios tatajta chay palabran papasuypata nuqa wañujtiy sepultasqa kanqa mamaykiq ladunman churawanki nispa nerqa. Chanta nillasqataj chay picha nuqata t'uqpispa kawanqa chay Kim nisqa chay nispa niwarqa. Chanta uj sullk'a wawa jina nuqa cuidaspa karqani allinmantapuni. Chanta chay p'achayta pay cambiawanqa ropayta nispa niwarqa. Chanta testamentonta saqespa chanta arí qan wañujtiyki imaynatachus qan ninki ajinata ruwakunqa. Chanta chay imaynatachus qan kamachiwasqaykita ajinata ruwaspa kasaj chanta wajallasajtaj chay amigoyki Kim nisqata. Qan wañunki chay maymanchus rinki wañujtiyki nispa tapurini. Manchay llakisqa kutichiwan nuqa riyta munayman cielo pataman pero allin tardañasina nuqata tiyapunawan tiyan uj obrallapis rinaypaj jaqayman ichari kay papasuy chanta chay waway kasqanmanta paypata tiyapun derechon rinanpaj cieloman chanta kasqa ashkha seminaristas Chanta mana jamusqachu chay papasu chay Sonsan nisqamantapacha jamuspa kasqa. Maymantaj ima maypitaq puñunki, noqa kaypi puñuni nispa. Ima salapitaq estudianki, jaqaypi nispa. Chanta pay tapuspa kasqa, pitaq chay misionero aswan cargopi kaspa kan tarinakuy munayman paywan. Chanta paywan noqa apachini misioneroman. Chanta nisqani misionero Mioksu nispa niwan. Ajinata imallatapis ruwachisun chay chaypipuni saqerpan noqa jina kajtiy uksuynin ñawpajpi ruway chanta tukuyta saqey. Imachus pasarqa uksu chay creespa Jesuspi askha watasña pasan kay obra creenapi chay Jesuspi noqaj reparasqayman jina misionero wawaypata tiyan askha carencias nisqa, pero munani yachachinayta sumajta chanta siervota jina churanaykita munayman. Allin agradecesqa sientekurqani papasuypaj ladonpi. Chay seminarista ukhupi ni mayqen papasunpis jamurqachu rikuj Sonsan nisqa karupi karqa chanta chay qhawarispa tukuy ladoman pay allin agradecesqa kasarqa. Chay hermanoy uj infección nisqa kapuwarqa chay nigrinpi mana karqachu qolqe jampichinaypaj. Chanta papasuy mask'aspa kasqa doctorta papasuy. Chanta doctor risqa wasinman chanta kasarqa warmin chay qhawarisqa tukuy wasita. Chanta rikusqa chay bañonta doctorpata allin as ch'ichi kasasqa ni pipis chayta atisqachu pichayta. Papasuyri tukuy ch'ichi kasqanta chaypi wich'uspa kasqa. Chanta llimphituta saqesqa llimphituta chay wasinta doctorpata. Uj día jamusqa chanta trabajonmanta chanta rikhuytawan ay pero kay baño allin llimphu kasarqa. Pitaq mayllaspa karqa kay bañonchista, pitaq llimphuchaspa karqa chay bañota. Jaqay señor Park nisqa ruwasqa imaraykutaq pay chayta jamuspa ruwarqa wasinchisman nispa. Pay doctor karqa sumajta saneachej unqusqa kajkunata. Chanta sapa wata cambianan karqa chay techo wasita pajamanta kasqanta. Chanta papasuy chanta risqa chanta cambiamusqa chay techonta ima wasinpata. Kay papasuy almorzaspa nisqa doctor Park imaraykutaq qan ruwaspa karqanki wasiypi nispa tapurisqa doctor. Doctor nispa kutichisqa. Chay Johnson nisqa allin débil tiyapun askha unquykunasnin mana kapuwanchu qolqe rinaypaj hospitalman. Doctor noqa munayman yanaparinawaykita qanta nispa. Ari chay ciertochu apamuy apamuy. Chanta waway kapuwarqa askha unquykunasnin. Chaymantari mana sina tiempotachu kawsanqa, pero kunan allin fuerte nispa. Kunan sullk'a hermanoy 70 watastaña kawsaspa kan chayrayku agradecespa Señorman kani noqapis. Charay chaynejtataj doctorwan allin qayllasqa karqayku. Papasuy munakuspa karqa wawanta. Chayrayku munarqa kachayta hospitalman, pero mana kapurqachu qolqen, entonces mana pay atinmanchu karqa hospitalman. Chanta chay Japón nisqamanta liberasqa kasqaykumantaña uj runa rejsisqa chay Japón nisqamanta saqesqa tukuy kasqanta papasuyman. Chanta uj día tukukapusqa mikhunaykupaj kapuwajpuni kaykupis, pero uj día tukukojtin manapuni kaparaykuchu, nima qolqe kaparaykuchu. Chanta papasuy rispa kaj uj bolsa arrozta, fosforota, jabonta rantej. Y ajinata ruwaspa kaj. Noqanchis qhawarinchis kawsayninchista chay, ni pipis papasuyta chayta kamachinchu, pero paypata sonqonpi munakuynin karqa wawanpaj. Pastor John Supar nisqa ripusqa Chonsu nisqaman, chanta pastor jina chaypi llank'aspa karqa. Chanta rispa rikuspa chayman chay hermanos saqespa kasqanku sumajta wasita, chanta kay cuerpon débil jina kasqa, pero pastoreasharqaraj nin chaypi. Chayrayku agradecekuni, agradeceni Diostaman papasuymanta, imaraykuchus chay tiempopi chay doctorman rispa chanta pichaspa chay wasinta papasuy, chanta chayta ruwaspa, chanta mana chay tejadotapis chay ishuwan jina ruwaspa uj chhikamanta uj chhikan noqapis rej kani chay doctorpa wasinman. Chanta rejtiykoqa manchay sumajta tratawaj kayku, chanta ma qolqeyoj karqachu, pero munakuynin jatun munakuynin wawasninpaj papasinpata allin sumaj karqa. Chanta chay Monzo nisqa arí kaypi kashani. Chanta papasuywan yaykuspa papasuy wich'usqa kasharqa uj ladopi, chanta chayajtiyku pay vomitaspa karqa llawarta. Ay mancharikuspa jina karqayku, waqarikuspa karqayku warmiywan, nimatapis churay atirayku, chanta uj colchón churaspa piensarqayku papasuy wañunantaña. Chanta uj ambulanciata wajaspa chanta apacharqayku chay maypichá nacikorqa chay jallp'a pataman. Papasuy chayaspa papasun sojta nispa nisqa, imata papasuy? Qayna día Shindonshi nisqa llajtapi chay camino as ñan as mana allinchu karqa. Piensarqankichu allin tranquilo rinanchista, pero chay ambulancia wicharispa allin sumaj jamuspa karqani kaykama. Imaraykutaq qankuna mana takirikuy atinkichismanchu? Chay papasuy ajina siminmanta llojsispa karqa, mana imaginakurqaykuchu chay día chanta takispa karqayku ima cancionchá papasuyman gustarqa chayta. Chanta predicaspa evangeliota pay jap'eqaspa salvacionta, chanta pay wañupuspa karqa. Hermano Japonpi kashaspa papasuyta uyarispa onqosqa kasqanta. Chanta ticket rantispa mana askaparqachu. Chanta chay tiempopi kaspa allin ch'isi chamusqa, chanta mana llojsispachu kasqa chay barcomanta. Chay q'ayantin día chay runas jamuspa kasqanku chay aduanamanta. Chanta papasuy pay chanta jamusqa allin waqaspa jina llakisqa. Chanta mana noqatapis nimata ruwawasqachu. Chay papasuy wañupusqanmantaña chanta pusaspa karqani chay maypichá nacikorqa chay jallp'a pataman, chanta Chay Chindonchi nisqapi cuestan wicharina, allin llakisqa kasarqani. Chanta jamuspa karqani ambulanciapi sumajlla jamun, agradecesqa kasarqani noqa, agradecesqa kasani, manachu takiy atinkichis. Chanta takispa kayku, chanta papasiy salvación jap'iytawan, chanta pay wañupuspa karqa. Diostataj ñawpajninpi mañakuspa karqayku sapa uj familiamanta salvacionta jap'inanpaj. Chanta ancha agradecesqa sientekuspa rispa karqayku cielo pataman khuska. Chanta yuyarikuspa karqani mamaymanta, mana rejsispachu karqayku evangeliota chaypacha. Papasuy chay hermanosnin, hermanasnin, chay tukuy familia pis taripaspa karqayku chay juchasniykumanta pampachasqa kanaykupaj. Chayrayku mañakuspa kayku familia salvacionta jap'inankupaj. Kunankama noqa piensarikuspa allin kusa. Papasuy allintapuni munakuspa karqa chay amigosninta. Chanta recomendaspa creenankuta Jesuspi, amigosnin kanku, tomaspa kanku, ujyaspa kanku. Creenman Jesuspa chay Jesuspi karqa chay mana ujyay atinmanchu karqa, chayrayku mana pay munarqachu salvación jap'iytaraj ñawpajmantapacha. Chanta agradecespa sientekurqani Señorman, imaraykuchus kay familia a veces mañakunaychis tiyan sapa ujtapis sutinta uqharispa. Chanta papa familia salvación jap'ejtin allin kusikuy jamuspa kan. Ñawrispa Bibliata kanchis chay chay tiempo kikinpi chay Herodes kachaspa kasqa maltratachinanpaj. Herodes nisqa chay judíos chay pachapi chay paykuna kaspa karqanku chay discípulos Jesuspata sectas karqanku, paykuna kasqanku menospreciasqas, humillasqas. Chanta wañuchispa chay Jacobota, chay judíos allin kusisqa tarikusqanku. Herodesri rikuspa chay rikuspa kusisqa kasqanta, pero Pedrota wañuchiyta munasqanku. Chayrayku kay agradaspa chanta Pedrotapis chanta carcelman churachispa tawa soldadosman entregaspa kay llajtamanta runas rikusqanku Jacobota. Chanta chay rey wañuchiyta munasqa Pedrota, wañuchiyta munasharqa Pedrota. Chantari wañuchiyta munashajtinku chay phisqapi ñawirinchis imatataj Pedrota manchay qhawashasqanku. Chanta pero iglesia orashasqa paynejta mañashasqa Diostaman. Pedro carcelpi kasqasqa chay uj diamantaña wañunan karqa, pero iglesiari manaña contranpichu karqanku. Pedronejta kaypi nin ajina jinata noqanchis kapuwanchis uj ima llakiyllapis chay ajina jina kanqa, ajina jina kanqa. Pero qankunapis kay palabraman jina kay familia onqosqa kajtin, chay probleman kajtin, Diostataj ñawpajninpi imataj allin qayllasqa kasan, mañakuspa Diostatamanta. Papasuy wañupojtin chay guerra pasasqanmanta chay Coreapi yuyakoj kani sumajta, yuyakuni sumajta. Sapa ujpis chay imaynapipis imallapipis Diostata ñawpa Yanapawajpuni kayku noqa hora mañakojtiy, orajtiy ima Señor siempre uyarispa kawan kunankama. Mana mañanichu ni pitapis kay mundo ukhumanta. Manachu kay Señorman mejor mañakunanchis? Kaypi qhawarikunchis chay reparakunchis chay kay rey Herodes wañuchiytawan Jacobo Jacobo nisqata chay discípulo Jesuspata wañuchispa chanta paykuna mana munarqankuchu Jesusta. Chay llaqta runas kusisqa kanankupaq wañuchiyta munasqanku Pedrotapis chanta carcelasqanku ima. Chayta rikunchis kay 12 chanta Pedro custodiasqa kasqa chay carcelpi chanta iglesia mañaspa kasqa paynejta. Noqa munani niyta hermanos ima problemapis kajtin ama llakikullaychischu. Dios tatanchej mañakunaychis tiyan, churakuychis mañakuypi. Imallapis faltasunkichis chay pastor, papasy allin unqusqa kashan. Mañakuy, mañapuwaychis mana chay qolqechu cuestasonqachis. Chayta mana ruway atinmanchu chay wajamuspa kawanku ajinalla. Chanta chaynejta Jesuspaj sutintapuni yupaspa cuentarispa tukuy problemasninchista Jesusman chay espada nejta wañuchisqa chay hermano Jacobojta chanta Pedrotapis munallarqataj jap'iyta wañuchinanpaj. Pero chay días kasqa chay levaduratawan t'antatawan ruwanankuta. Chanta carcelman churaspa chay tawa grupospi 16 soldados karqanku. Chanta Pedro carcelasqa kasqa chanta chay oracionri ruwaspa chay oracionpipuni tarikuspa kasqanku iglesia ukhu. Chanta chay creespa Jesuspi chay tukuy runas kajkuna. Chanta ma atinchischu noqanchis kikinmanta ruwayta qonqorikuspa Señormanta k'umuyuspa mañakunchis chay noqa ajinata noqapis mañaspa karani oraspa karani sapa kuti siempre Dios tata kutichispa kawan chanta testificanaypajpis chay mana atarqanichu. Dios tata churawanchis wawasninkuta jina. Kapuwanchis dificultad chay Señor yanapawanchis chay imatataj yanapawasunman chay familia kapujtin chay incomunidad nejta chay wawas kajtin chay problemallapis kajtin qankuna chay chay mañaspa chay mañakuspa Dios tata noqanchis kunan rey Herodes nisqa pay ofrecespa Chay soldados kaspa kasqa 66 kasqa chay Pedrota jark'anankupaj, qhawarinankupaj. Chanta Dios Tata uyarispa kan noqanchis mañakusqanchista. Pedro custodiasqa kasasqa, pero iglesia mañaspa kasqa paynejta. Paynejta chay judíos sumaj kusisqa kasqankumanta chantari. Chanta Pedro carcelpi kasasqa, pero iglesia ajinata mañasqa oracionpi mana sayk'uspa. Creespa Jesuspi, imatataj ruwankuman hermano? Mana ni imaynapis karqachu. Chay qayllaspi paykuna mañaspa karqanku Dios Tatamanta. Chaypi Pedro custodiasqa kasqa chay carcelpi, pero iglesia mañaspa kasarqa paynejta. Qankunapipis uyarejkuna ajinallatataj Dios Tata kawsasan noqanchis ukhupi. Familiayis onqosqa kasan chay, problemallapis kan chay, wajamuwanchis chay, noqa riyatiyman, noqa orayatiyman, ruwayatiyman. Hermanos, wajamuspa chanta oraychis. Hermanay onqosqa kasan, Dios Tata uyarispa kanqa oracionta. Chay runa jinata Pedro wañunan karqa chay carcelpi custodiasqa kasqanmanta, pero Dios Tata llank'ay qallarisqa. Chay rey Herodes munarqa wañuchiyta. Chanta custodiasqanku chay Pedrota chanta ima nisqankutaj. Chay Pascua diapi oqharimusqanku chanta wañuchimusqanku Pedrota. Chanta tukuypis rikusqanku chanta Pedro carcelpi kasqa. Payri mana ima ruwayatisqachu, pero mañallasqa Señorman. Chanta allin kusisqa kasqaranku mañaspa Señorman. Chanta noqa imatataj nimunaychis qankunaman. Tukuy noqanchis tiya kawsanchis, mana kapuwanchischu imalla sumaj kusisllapis. Hay veces onqonchispis, rinchispis hospitalman, hospitalpi niwanchis, ah, mana sina atikunqachu nispa. Pero noqanchis waj runasmanta jina noqanchispata tiyapuwanchis Diosninchis mañakunanchis. Cuentanchis kayta pastor iglesiaman, miembros iglesiamantawan. Chanta pastor chay papasun onqosqa kajtin, pastor mana mañakuspa kanqa chay imataj kanman Estados Unidos llajtapi jaqaypi noqa kasajtiy, ah, cuentanku chay noqa oras, noqa orasaj nispa nini. Pitaj yachan Dios Tata uyarinanta mejorta sino kay hermanos, hermanas mañakuspa kay papasun rikojtin mañakusunchis khuska. Allin onqosqa kasan, as viejituña sina, uj joven wañunqa chayri, ah, allin llaki. Ah, viejopis imapis kachun mana wañuy wañuyninchu. Chayrayku hermanos, ah, pastor, papasuy onqosqa kasan, pastor mana faltanchu qan jamunaykita, pero wasinniykimanta pacha oray mana mana paganaychu tiyan mana hora, pero noqa oray qallarini. Y Dios Tata imaynatataj uyarin noqanchispata mañakusqanchista. Noqa rikuni imaynatachus Dios Tata jatunmanta llank'aspa kan. Pedro chanta carcelasqa kasarqa. Chanta mañaspa kasqanku Señorman. Ajinata mañakuspa ruwasqanku Dios Tatamanta mana sayk'uspa. Chay ñawpaj diamantapacha Herodes jap'isqa kasqa. Chay tawa soldadosmanta chaymantawan kunan chay ñawpajninpi runaspata Pedrota wañuchimusqanku, pero chanta chay Pedrota wañuylla faltarqa chanta oraspa ruwaspa kasqa oracionta chanta mana sayk'uspa Dios Tataj ñawpajninpi chayta yachaqananchis tiyan. Uyariqkuna papa suyus unqusqa kashan, familia unqusqa kashan chay iglesiaman willawaynin pastor mañay oracionpi papa suyu unqusqa kashan nispa. Chay oracionri mana wasinmanpuni rinay tiyan kayman Estados Unidospi Alemaniapipis nuqa pero mañay qallarini chay Dios tata uyariwanqa mayllapipis kashajtiy Estados Unidospipis chanta khuska chanta doctor niwan imposible renunciay. Ya Dios tata ruwan chay mana atikunmanchu. Dios tata aswan mejorchu doctormanta mañanallanchis kashan. Nuqa mañakuspa karqani ajinanmanta chanta askha runas salvakuspa kasqanku creespa Jesuspi chanta allin kusa kay chanta wakinkuna mana kapusqachu chay pero nuqanchispata tiyapuwanchis Jesusninchis chanta Pedro encarcelakusqa chay iglesia oraspa kasqa mana sayk'uspa paynejta. Chanta kay misión ukhupi iglesia ukhupi tukuy hermanos yachay sumaqta imallapis kan chay oración mañanchis chay oranchis allin qayllapi kashanchis wakinkuna hermanos ninku mañasunchis tukuy mañakuspa chanta doctor nin allin Dios tata sañachispa kanqa. Mañaychis ama sayk'uspa. Aunque mañaychispis ama sayk'uspa mana saqeyatisunmanchu. Dios tata allin atiyninwan noqanchis khuska kashan, noqanchiswan khuska kashan. Amén. Dios tata uyarin noqanchispaj mañakusqanchista. Chaynajtataq chay papasun mamallapis unqusqa kashan chay runa qayllapi kajkuna pastor papasi unqusqa kashan nispa willaychis chanta nuqa mañaspa kayman chanta orani chanta ujchachakusunchis unqusqa kashan papasun chay pata. Entonces chay hermanospis sumaqta kanku chanta evangelizaspa ari gracias papasun allinman chayaspa allin kusisqa kashan. Ujchachakuspa sunqunchista allin kusa chay tukuypis wajaspa kasanqachis. Pastorman mañay nuqa ora mañakunaypaj mana atisaq riyta chay wasipi qunqurikuspa chay nuqa maskha kutitapis nuqa mañaspa kasqa tukuy iglesia imaynatataq Dios tata mana uyaranqachu allin problema tiyan dificultades ama niychischu mana imposible nispa pastor nuqapis orasaj nispa ari ni amigosniykichista oranankupaj nispa chanta orayman qallariychis chay chay allin sumaq cosa chay noqanchis. Rikunchis imaynatachus onqosqa kajkuna sayarinku, pichá wañuymanña chayasqanku chay chaykunapis jatarikunku sumajta. Chayrayku Dios Tata allintapuni llank'aspa kan chay oración nisninejta imaynatachus kawsanchis sajrapis mana chayta, pero noqanchis kanchis wawasnin Señorpata. Señor kusikuspa kan oración ninchejnejta chanta allin sumaj jatun chay kusisqa ima sientekunchis qayllaykunchis Señorman chay. Señor nisqa doctor nin mana allin cosa manaña atikunchu, pero mañakusqanchikmanta Dios Tataman, pero chay hermano kawsarin sumaj papas allin kasan kunan entonces agradecesqa kanchis. Ari wajaychis chay hermano ari chanta chay comunión ruwaspa achay chay iglesia noqanchispata iglesia tukuypis kanchis uj familia kanchis hermanos kanchis hermanas problemapis kachun jatarichinpis pero kay ajina chay mañayis hermanoman chanta oraspa mañaspa imaynatajtaj qayna noqa maqanaykuspa karani uj hermanowan oraspa ari pero hermano perdón imatataj munanki imaynatataq niyman perdón por favor humillay sonqoykita qampis oray orasunchis sumajta chayri bueno may importante ajina kajtin qankuna orankichis chay uj runa casi wañuspa chanta kawsarispa kanman chay imaynataq kanman papasy sumaj hermanay allin kusisqa kasqankuman mana kay salvacionman qonqatiymanchu chay cosa kanqa cristianomanta hay veces problema tiyan preocupasqapis kanchis pero noqanchis kanchis Diosataq wawasnin mana noqanchis sumajta mañanchischu maravillastachus ruwanchis sino Señor por favor saneachiy papasuyta Dios Tata jap'inan tiyan sonqollayta allin cosa chay comunicación nisqa Dios Tatawan son problemanchis kan chay parlananchis tiyan Señorninchiswan kay iglesia Misión Buena Nuevaspi mana oraspa ajinata noqanchis problemanchis nejta chay pastorman cuentarispa chanta noqa orasaj nispa chanta qonqoriytawan oraspa chanta phisqa minutoswan chay ajina suficiente uj chhikatawanpis pero mañakuspa tukuy mañanku chay hermano chay papasan hermanota chay wañun chay imaginakuychis noqanchis kay tiempo reunión kananpaj kanantapuni necesitanchis kananta mañakunanchis ujmanta mañana chay ujmanta mañanay tiyan. Ya Pedro encarcelakusqa pero kay iglesia ruwaspa kasqa sin cesar nisqa allin agradecesqas karqayku Dios Tataman chanta mana onqoynejtachu kay problema nejtachu imallapis kajtin khuska parlaspa chanta testificaspa ujmanta maña chay kinsa tawamanta Dios Tata uyariwanchis chay onqoykunapis achay allin cosa nin tukuypis kanchis hermanos tukuy kanchis hermanas uj familia pero mañakunchis hermanopaj hermanopaj chay chanta oraspa tukuy vecinospaj Señor Uyarispa kan noqanchispaj orakusqanchis chanta kutichiwanchis. Ah, Dios Tata imposible. Imayna kusisqachus kanqa, imaynatataq mana Dios Señor mana trabajajtinchu kanqa imposible. Dios Tata noqanchiswan khuska kashan, ajinamanta piensaspapis kanchis, pero chanta mañaspa chay jinamanta kay kawsayniykichispi Dios Tata kawsaspa kashan chay familia ukhupi. Chay oracionwan conectakunqanku mana cuenta qokuspa chanta problema kajtinpis chanta chinkachispa kanchis uj herenciata problema kapuwajtinchis khuska oraspa chay amigo chay ladonchismantapis yachankichu arí orasunchis noqa orasaj uj kutitawan qanpis oray nispa chanta conectakuspa ajinamanta tukuy iglesia khuska mañanku chay chay Señor mana jina niwan noqata qosqayki noqa mañawanki chay noqa qosqayki nispa iglesia ukhupi juch'iy cosatapis saqespa uj ladoman chay creespa chay dificultad ukhupi wajaspa kaway chay oración mana cuestawanchu ni qolqepis ajina chay mana paganchischu noqanchis qolqeta oracionpaj chay sumaq cosa mana gastanchischu imatawantaq ruwasunman askha erroresta pantayuspa karqani pero kay allin cosa arí noqa orasaj qannejta mañasaj chay uj sonqollawan mañanchis chay Señorninchis uyariwanchis oracionninchista agradecesqa kanchis chanta manapis as allinchu kanman jina pero allin obra dedicada mana oranchis chay mana watejmanta orallanchis chanta Señor uyariwasunchis askha kutista noqapis experimentaspa kani tukuy nej kanku mana atikonqachu imposible nispa pero mañakuspa Diostaman uyariwanchispuni pay mañaway nin ichari Señor nin qowasunchu manachu nin qowasunchis nin mañaway qowasunchis nin Señor qowasunchis nin chay qowasunchis chayrayku Dios Tata ñawpajninpi agradecesqa sientekunchis imaraykuchus chaynejta chay hermanos ima problemallapis kajtin disculpariway nispa noqaypata kay problemay tiyan qan mañay atinkichu noqanejta arí mañay noqanejta chantas llakiy chay hermano hermana mañay noqanejta may importante si ocupasqa kashankichis chay mañaspa jinamanta ichari mana ocupasqa kasqa imaraykutaq oraspa mana gastachiwasunchu qolqeta ichari chay Nueva Yorkman rispa qolqeta pero Dios Tata karupichu kasan mana kaykuna jamunpis rinpis jamunpis sapallanchis ruwanchis chay mana jina atinchischu pero ujchachakunchis sonqonchis chay chay fe kallpachakuspa kan chanta junt'akuspa kan chay oración kusisqas kashanchis noqa allinmanta rejsini hermanota chay pay ñawpajniypi chocasqa autowan chay noqa jurayk'uspa chay traguitota ujyayusqani chanta licencianta mana registrasqanichu qan tomaysi jina ripuy wasiyman pero policía kajtin tomajtin entonces mas allinchu kanqa pero kasqa uj auto mosojlla chay $800 tallerman rispa mana nota cuidasqapischu nin Noqa tapurispa karqani maskhattaj cuestarqa. Ma yachanichu imaynatachus ruwasqankuta, allin agradecesqa sientekurqani kay salvacionta jap'isqa kay hermano. Noqa nerqani jamuy kayman, chanta rikuytawan mancharikusqa nin rikuwaspa. Chanta kay hermano allin sumaj pay kawsasqan, mana accidente kuykuman karqa chay uj raytalla kaspa, chay tullata $8000 nispa mañasqa. Chanta hermanos risqanku reparasqanku mana notakunpis. Wow. Chocanman autiyman chay salvacionta jap'ispa, tukuy familiaykichis salvacionta jap'inña ichari. Diosta tukuy manapi llank'aspa kan. Chayrayku agradecesqa sientekuni. Chayrayku sapa yuyarikuspa piensarikuspa mana nimapis allin ruwanay kanchu. Mana imatapis rikuy atiymanchu. Pero uj día tarinakuspa karqani Señor Jesuswan. Chanta Señorpaj ñawpajninpi allin phuchasqa karqani graciannejta, yawarninnejta. Ruwaspapis imatapis ruwasajpis manapis, pero Señor noqata kutichimus chayta experimentaspa mana dejaymanchu creeyta Jesuspi. Mana dejaymanchu predicaytapis Jesusmanta. Chay runas preocupakuspa kanku, angustiakuspa kanku, pero mana chay problemachu. Qankuna preocupakunki chay kawsayniykichispis pisiyan, ama preocupakuychis, pero gracias Diospajta kachun qanpi. Allin sumaj, allin sientekuna, allin agradecesqa. Ñawpaj kutipi hermanos paykuna llank'ayman rirqanku, chanta llank'aspa chay licenciaykupis jamurqa, allin kusisqa kasharqayku chanta tukuy hermanos llank'aspa khuska iglesia hermano jamun, llimphuchan iglesiata khuska, allin agradecesqa sientekuni noqa chanta predicaspa kashan más sumajtachu parlani hermano jamuy predicamusunchis chanta khuska riay atispa predicanankupaj chay problema kajtin dificultad kajtin uj familia kanchis ichari chayrayku entiendenichischu kawsaspa Señorpaj ukhunpi tukuy juchanchistapis mayllasqaña chayrayku glorificaspa Señorta chaypi chay Jacob wañuchispa espadanejta chay iglesiapi maltrataspa kasqa chay sumajta judiosman agradasqa chanta Pedrota jap'ichillasqankuta chanta presota churayuspa carcelpi entregaspa chay tawa grupo soldadosmanta tawa ukhu sapa ujpi chanta Pedrori custodiasqa kasqa chay carcelpi, pero chay iglesiata oracionpi tarikusqa mana sayk'uspa. Pitaj chay Pedro discípulo Jesuspata karqa, maestro karqa ichari mañasqanku nin mana sayk'uspa. Chantari uj día ñawpaj diamanta chanta chay tawa soldados custodianankupi chanta chay Pedro custodiasqa kasqa carcelpi chanta kay iglesia mañaspa kasqa oracionpi paynejta mana sayk'uspa uyarejkuna imallapis kajtin hermanosman chayamojtin hermanosta hermanasta hermanasta qan atinki Mañapuyta paykunanejta oraspapis compartes palabranta oraspa khuska. Entonces Señor sumaj kusisqa tarikonqa oraspa chay Pedro chanta ajina jina nispa iglesia nisqa chanta Herodes uj día niraj wañuchishajtin, niraj wañuyman chayachishajtin, chay payta jap'iqaspa chay ñawpaj runaj ñawpajninpi pay munarqa wañuchiyta chay espadawan chay rikunankupaj judío sumaj kusikuypi kanankupaj. Chanta Pedro puñushasqa. Chanta Pedro niraj wañuchishajtin Pedrota Herodes uj día faltashajtin Herodes orqhonan karqa ch'isi pacha chanta chay guardias custodiashasqanku Pedrota chanta chay carcelpi. Pay nerqa wañuchinankuta, pero pay roncaspa kashasqa, pero chanta jatarichisqa chay ángel chanta kay pusajpi imanintaj chay ángeles chay mantaykipi envolveytawan qhatiway nispa chanta mayacharqachu chay verdad kananta chay ángel piensasqanta chanta visiontapis chanta primer guardia, segunda guardia chanta chay punku kicharikusqa de por sí chanta llojsisqa chanta escapakusqa Dios tata chay pachapi chayrayku kunanpis Dios tata ajinamanta kawsaypi llank'askan machayrayku llakikunanchis tiyan imamantapis Dios tatawanpis mañakuspa kaychis chanta mañakuspa jina khuska iglesia Dios tata llank'aspa kanqa. Iglesia mañaspa kasqa mana sayk'uspa chay ch'isi orqhomusqa pacha tukuypis iskay cadenasniyoj chanta kaypi presentakusqa uj ángel uj luz k'anchayusqa chanta q'aya wañunapaj chanta imaynatachus pay puñuspa kasqa chanta rich'arispa chay cadenas kacharichikusqanku kacharisqa chanta mayacharqachu imaynachus chay ángel chay visionpi rikushasqa chanta chay chunka chay pasasqanmantaña uj iskay guardiasta chay punku kicharikusqa mayacharqachu kay Pedro pasasqanta ujtapis iskaytapis chanta uj punku hierromanta kicharikusqa chanta chanta ángel ajinata acompañas chanta punkukama llojsisqanku chanta Pedro nisqa chanta Pedro pay kikinman kutispa nisqa entiendeni Señor kachamun chay angelninta chayrayku kusisqa kani kunan chanta risqa wasinman Mariajta chay maman Juanpata kasqa María chayman risqa chanta wañuchinan karqa q'aya día chanta horaspa kasqanku mana sayk'uspa maskhachus mancharikuspa karqankupis rikuspa jina atisqanku rikhuyta pero kay Señor maskakutapis kayta ruwayatin noqanchiknejta noqanchispis ama ajinaytachu uyariychis sino oranaychis tiyan chay hermano hermanaspapis chayrayku tiempopi kanaychis hermanos ujchachasqa oraspa Señor manifestakuspa kanqa chayrayku ujchachakuspa mañaspa Dios tatamanta kay Feninchispis wiñayta qallarin achay gloria Señorpaj, allin glorioso, allin bendito chay iglesia ukhupi hermanos khuska, hermanos munakoj hermanos, chay problema kajtinku willarispapis ari hermana noqa orasaj, noqa mana riy atinichu pero noqa orasaj nispa, fuerza hermano, chanta khuska chay mañakuspa chanta jaqaypi kaspa uj graciata jap'ispa kanqa. Pedro mana atarqachu nima ruwaytapis wañuyta rikunan karqa. Pedro intentasqa chanta atrapaspa kasqa carcelachikuspa kasqa chay khuskan laqhapi tutapi chay ángel chayman chayaspataq chay cadena urmaspa kasqa chanta lluqsispa chanta lluqsiytawantaj risqa wasinman Juanpata chanta rikhurisqa chantataq uj warmi wawa jamuspa mancharikuspa Pedro lluqsimusqa nispa chanta jawapiña kasasqa chanta kicharisqanku punkuta allin kusa karqa mana lluqsisqachu pero Dios tata quwasqanchikña ñuqanchisman chay jina askha cosas quwasqanchis ñuqapis kawsaspa Jesús noqa rikuni imaynatachus Señor ajnata hermanos dificultad problema kallajtinpis noqanchis mana qolqetachu gastanchis ichari orasqanchisrayku chanta oraspa noqanchis ima problemallapis kajtin iglesiapi chanta vecinospaj ima chanta chanta chayqa karupi kasqan chay noqa orasaj sea chunkapis kachun pachajpis kachun noqa orasaj nin. Tukuy día cena kaspa chanta wajawanqa chanta noqanchis pikan Dios tata kawsaj noqanchis chawpipi salvacionta jap'isqanchismantaña ni pipis predicay atiwarqachu noqa sapay kasarqani. Chay ñawirispa chay tukuy huchaypis pampachasqaña kasqa chay manchay kusisqa tarikurqani paykunawantaq tinkunay karqa nispa. Noqaypa tiempo allin hatun chayrayku perdonasqaña kasqanchis chay huchanchismanta chayrayku noqapis kusisqa kashani chayrayku runa imapaqtaq nispa pero Dios tata pay obraspa kasqa ama karunchakuchischu ama hatun kaq qankuna parlariychis mañakuychis paymanta chay vecinomanpis hermanomanpis hermanamanpis paykunamanta parlarikuspa pay qankunapis mañaychis paykunapaj allin bendito qankuna aswan oraspa fuerte Dios tata atiyninwan obraspa kanqa chay allin bueno ajnata jap'iqaspa gracianta Dios tatajta iglesianchis noqanchis najta paykuna chayrayku kusisqa kashanchis agradecesqas ima chayrayku wajamuwajtinku noqa uj kutillatapis atejtiy oraspa uj minutowan basta. Sí. Uj minutowan mana sinakunqachu mana atisajchu nispa ari. Chayrayku kay onqosqa kasaj chayrayku onqosqa chay runanajta chayrayku kapunasunchis tiyan comunión. Conferencia nisqawan ima kay watapipis ya uj mashkha diaslla faltan tukukunanpaj kay wata cheqanmantapuni kay watapi kasaspa Señor pay uyarispa mañakusqanchista pay obraspa kanqa. Chayrayku imaynachá papasunchis mamanchis kasqanlanchispi. Chayrayku yuyarikuspa kan chay tukuy problemamanta chanta payllataj churaspa chaynejtataj chayrayku onqosqa tarikojtinchis imaynatataq Señor obraspa kankunan kay kawsayninchispi noqanchis mana creespa ninchis Diospapi, pero noqanchis Dios Tatata experiencias qallaykunchis Señorman chay qankunajta kawsayniykichis allin bendito kanqa chanta allin glorioso nisqa kanqa. Agradeceykichis allinmanta.